Maintenant, à Locolocas des revenants, autre revenant, Grim Skunk, avec l'album Set Fire, on met le feu, eux autres aussi, on met le feu au groupe phare du rock alterno au Québec. Ça faisait pas mal d'années que j'en avais pas écouté et je me suis aperçu que je m'étais pas mal ennuyé de Grim Skunk, plus que je le pensais. Ça fait 6 ans depuis leur dernier album, Fires Under the Road, et je trouve que celui-ci est meilleur, supérieur, même qu'à celui qui précédait. Et ça fait du bien d'entendre un bon rock éclaté d'ici, du monde qui ne gêne pas pour mettre le volume au tapis. Ils vont pas avec le dos de la cuillère, puis ils n'ont pas changé, c'est pas parce qu'ils ont vieilli qu'ils sont plus tranquilles. Et je suis très agréablement surpris par le nouvel album. Je leur ai même fait parvenir un courriel. Moi, quand j'aime beaucoup un artiste, un groupe, je leur fais parvenir un courriel parce que je les remercie. C'est la musique qui me rend le plus heureux dans la vie. Et on sent toujours aussi leur éducation musicale qui est très large, un mélange de punk et de progressif. Un peu de glam aussi, j'ai quasiment entendu dans Up la riff de Ballroom Blitz du vieux groupe anglais Sweet, qui est encore un bon groupe, je vous avoue. J'aime aussi leurs chansons hyper vite comme Snake in the Grass, qui me fait penser à des bons vieux groupes anglais, les vrais groupes punk de l'époque comme les Exploited, Discharge, GBH. Je trouve que leur style ne vieillit pas, et mais vraiment pas, parce que quand tu joues sur des basses solides, ça passe mieux le test du temps. J'ai un petit peu moins aimé, par exemple, Un jour, qui est légèrement reggae. En fait, le dernier trois quarts de l'album est un petit peu plus faible, mais vraiment, c'est un très bon album, je vous le conseille. Si vous me regardez en direct vendredi, demain, ils sont chez vous à Chicoutimi. Salut aux fans de Chicoutimi. Vous irez sur leur site, il y aura d'autres spectacles. Voici un extrait du clip promo pour Set Fire to the Nation. We're talking about a revolution.